Tuzing kan zapi te Pathian bian thazaang lak ṭi dingah kaa thimmi Baibal ca hmunkhat ah ka rel lai. Luka thawngṭha dal hnih caang riat in caang hranak tiang si lai. Luka thawngṭha dal hnih caang riat in caang hra tiang a si lai. Cuka hrawng ah cun an tuurun a zohkhenh i ramlak i a riakmi tuukhal hna kha an um. Bawipa vancungmi cu an sinah a lang i Bawipa sunparnak cu an velchum in a ceu. Annih cu an thin a phang tuk hringhran, sihmanhsehlaw vancungmi nih cun a thawh hna i, Nan thinphang hlah u, zeicahtiah nan sin i ka ratnak cu nan ca i thawngṭha he a si. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai. A bia kan relmi kan zapi ca Bawipa in thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen. Thank you. Christmas lawmhnak daihnak nan cung cio ah um ko seh. Khuasik thla kan hun phak. A hlei in December thla kan vun phak tikah hin minung kan thinlung a cawlcang ngai cio. Cheukhat ca cun lunglennak zong si kho, cheukhat ca ngaihchiatnak zong si kho. A cheukhat ca cun kan thinlung aa hliphloh caan te kha a si. Christmas thla hi zei ruangah dah hi tluk hin kan sunsak kan ti cun kan Bawipa Jesuh Khrih a chuah thla a si caah Laimi nih a hlei in Khrihfami hna nih kan sunsak khunmi ni le thla a sinak a si. Phundang kan chim a si cun santlai lomi hna, mi nih namnehmi hna, ngaihchia lung a kuaimi hna kan caah Bawi Jesuh Khrih hnemtu a ratnak thla a si caah khan kan sunlawih khunmi ni le caan a si. Hi ni caan sunglawi zarhkhatnak kan phak ah thawngṭha chimnak caan ka hun hmuh ko tin tikah hin kaa lawm taktak. Lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha vun chim ka duh. Kan hnulei August thla thawngṭha ka chim ah CBC Youth Sunday si, atu hi CBC CE Sunday si. I ka van a ṭha ngaingai tiah ka ruah. A tlangtar cu CBC lawngte a si nain ka chimmi hi thawngṭha lawngte si. Mah cucu nanmah zong nan van ṭhatnak keimah zong ka van ṭhatnak si rua tiah ka ruah. Ka lawm ngai. Voikhat ah pakhat pa hi tuanbia chim a thiam takmi um ti si. Ngaihchiatnak kong a chimh hna ah hin an ngaih a chia tuk i an cel lo a ṭap bak in an ṭap ti si. Cun nihchuak kong a chimh hna hin an nih a chuak tuk hoi i an pavun zong a let dih ti si. An hni zong an thlau dih. Mah tuan khan an nih chuak tuk ti si. Voikhat cu bia tuanbia a chim hna i tuanbia a chimhmi kha a ṭha tuk cang. Zapi nih an ka nih aa nih an ngaih i a ṭha tuk hringhran. A celh ti lo a chim kha ṭha tuk i a va kal i a va ṭhu va ngai ta ve ti si. Tawi te kha va ngai ta ve a ka i a nolh ṭhan ti si. Tuzing ka chim dingmi hi keimah hmanh nih ngaih ka duh ngaimi khi si ve. Ṭha tein na kan ngaih piak ve lai. Thawngṭha kong kan chimh hnik hna i Luka thawngṭha kan rel tikah hin thawngṭha dang nih an ṭial lomi aa telmi cu tuukhal pawl sinah thawngṭha chim hmasa sinak kong hi kan hmuh. Bawi Jesuh Khrih a chuah hlan BC 700 hrawngah profet Isaiah nih a chuahnak kong hi a chim cang. Biakam Hlun ah caan saupi aupimi biakam thar a hun phak tikah a tling taktak. Cucu Luka thawngṭha kan rel tikah hin vancungmi nih tuukhal hna sinah thawngṭha bia an phuan hmasanak kha hmuh khawh a si. Zei ruangah dah hi Baibal ka rel ka lung um ngai cu zei ruangah dah tuukhal hna sin thengmang ah hin thawngṭha phuan hmasa si hnga ti hi ka ruat. Mary Joseph chim lo mizapi sin i thawngṭha an theih hmasa bik nak hi phuan hmasa sinak hi tuukhal hna sinah a si. Ya midang sin zongah chim hnga lo ti hi ka ruat. Tuukhal hna sinah thawngṭha chim a sinak hi sullam a ngei ngaingai. Tuukhal hna mi zeidah an si kan ti a si ahcun a tawinak tein ka chim lai. Tuukhal cu turun zohkhenhtu an si. Tuukhal cu turun zohkhenhtu an si. An rim a chia, an rim a nam. Khualeng le ramlak deuh ah hin khua a sami an si. An rim a nam, an rim an chia. Khuachung luh zong hi an sasai lomi hna an si. Ram, ramlak le mi zapi nih hmuh lonak deuh ah ummi an si. Khi ka lei holh ka hlan ahcun station phan bal sasai lomi an si. Ka lei mi khan um ve ca khan mu. Kan hawi le holh ka hlan cun. Mah tluk cu tukhal hi an rak nam nehmi hna a si. Mah sin mang te vancungmi nih thawngṭha an sin chim hmasa a si. Khuaruahhar taktak a si. Hi bantuk tukhal dirhmun i an sin i thawngṭha vun chim hmasa chinchap, vancungmi vun langh chinchap, Bawipa sunparnak nih vun ceuh chinchap cun tukhal nih an ṭih lo awk ṭha lo. Tuzing Baibal ca ka relmi hi nan thinphang hlah u tiah a ti hna. Nan thinphang hlah u. timi hi ṭih hlah u ti zong an ti khawh a si. Falam Bible nih cun an ṭih ngaingai a ti. Hakholh kan kan hei chim cu an ṭih ngaingai ti khi si ve ko nain Falam holh kan hlan cu an ṭih ngaingai ti hrawng khi si lai cu. Ṭih timi kha hman ve. An ṭih, an thinphang. Sihmanhsehlaw vancungmi nih ṭih hlah u. Ṭih hlah u, lau hlah u, nan thinphang hlah u. Nan ca i kan rat hi lau hna seh tiah kan ra lo an ti duhnak hi si. Ṭih hlah u, lau hlah u, nan thinphang hlah u. Nan ca i kan rat hi ṭih awkah kan ra lo, thawngṭha kan ra e tiah vancung nih an ti. Zeiruang dah tuukhal hna nih an ṭih kan ti si cun vancungmi nih minung sinah bia an chim tikah hin Pathian tluk ah an ruah hna caah an rak ṭih i an thin a rak phan tawnnak a si. Luka dal khat 12 zongah Zekhariah nih a ṭihnak kan hmuh. Cun Luka dal khat 30 zongah Mary nih a ṭihnak kan hmuh. Zeiruangah vancungmi cu Pathian tluk ah an rak ruah caah hin an ṭihnak kha a si. Vancungmi nih ṭihphannak an ngeih kha, ah, sorry, tuukhal hna nih ṭihphannak an ngeih kha vancungmi nih a hmuh hna tikah khan fiang tein an sining kha a hngalh. Cucaah hin hika ah hi Baibal ca nan thinphang hlah u, ṭih hlah u tiah Baibal ca nih a kan timi nih a kan cawnpiakmi cu Remember that God is with us. Pathian kan sinah a um ko ti hi hngalhter zungzal a kan duh caah a si. Kan thinphan lio le kan ṭih lio ah kan lau lio ah hin Pathian nih nan sinah ka um zungzal ti hi hngalhter a kan duh zungzal caah a si. Pathian fale kan si caah kan ṭihmi zong hi Pathian nih a hngalh. Amah nih amah muisam ker in a kan sermi kan si caah kan ṭihmi zong Pathian nih a hngalh i kan ṭih te lai dingmi zong khi Bawipa nih a hngalh cia chung dih. Cucaah Bawipa nih kan umpi hna, ṭih hlah u, nan thinphang hlah u tiah a kan tinak hi hngal ṭhan hna seh ti a kan duh. Nihin ṭihnak le launak a kan khah lio zong ah hin Bawipa nih a kan umpinak hi hngalhter zungzal a kan duh. Bible ca chungah hin ṭih hlah na thinphang hlah timi fear not be not afraid timi hi voi 300 le voi 60 le voi nga leng Bible ca chungah um. Hebrew chungah 33 chungah timi cu kan kaltak bal hna lai lo. Cun kan hlaw bal fawn hna lai lo tiah Pathian nih promise a kan pekmi kan hmuh. Deuteronomy 31 paruk chungah zeiti ṭhawng u law nan ral ṭha ko u, ṭih hlah u, therphang hlah u. Nanmah he a kalṭimi hi a nungmi Pathian a si. Aan deuh hna lai lo i aan hlaw fawn hna lai lo ti. Cucaah thinphan thlalaunak chung kan um lio ah hin Pathian nih ṭih lo ding hi Bible nih hngalhter ṭhan a kan duh caah nan thinphang hlah u tiah vancungmi nih Pathian bia nih kan sinah chimnak hi a si. Pahnihnak cu nan ca i kan rat hi thawngṭha hi a si ti. A si ah thawngṭha cu zeidah a si ti kha kan vun zoh ta hna lai. Thawngṭha timi hi kan pale nih mifim nih a kan chimh tawn. Thawngṭha timi cu a kel a si lo ningin a cangmi thil kha thawngṭha a si deuh tiah an ti. A kel a si tawnmi, a cang tawnmi normal simi kha thawngṭha a si lem lo an ti. Minung uico nih minung a seh ti cu a seh kel a si tawn ning a si tiah an ti. Sihmanhsehlaw minung nih uico a seh ti ahcun a kel a si lomi si caah cucu thawngṭha a si tiah kan pale nih a kan chimh tawn. Kan hawipa pakhat hi nih a ka chimhmi cu zu nih a ka seh i ka thinhung tuk i ka seh ve ti. A min ka chim lai lo nan theih sual lai i. I mah kong a ka chimh tikhin ka ngaih tikah khin phundang te si ka caan thawngṭha bantuk hi si ve. Ka lung khin a vun tang ngai. Laimi kan dirhmun kan zoh tikah miphun sang nih bawi phun nih miphun niam phun chia kan ti lai phun niam nautami an ṭhit an vat tik hna khan khuaruahhar taktak rak si cu. Phun sang nih phun sang an ṭhit ahcun a kel a si i kan khuaruahhar lem lo. Kan khuaruahhar lem lo. Cun muichia nih muichia te kha a hei ṭhit a hei vat ve cun a sining te si ko dai te kan um ko. Sinain muichia pa te miniam nawn sambuk nawn te mi der nawn te Hakha Hakha holh kan hlan a nge thia nawn mi te a to zu pah mi te kan ti lai cu a lu buk pah mi mah pa te nih khan nungak a var nawn pi ṭawk ṭha nawn pi cham ṭha nawn pi a vun ṭhit tik ahcun zapi cu thinhun hmanh kha fawi te amah pa ko te nih mah hna va ṭhit khawh ve cu aw ti kha si cang zeitin a va tuah te hnga ti a lungre theimi tam tuk an um cang cucu khuaruahharmi a si kan lai hla pawl zongah kan ngaihmi cu nang cu phunsang fanu na si zei caah hen cung Pathian nih santlai lo co ding ah aan sian lo an ser lo ee tiah hla zong kan rak sak tawn Pathian hna kan rak puh tawn Phunsang nih phunsang an ṭhit an vat tikah cun a kel a si natein phunsang hna nih phunniam mirimchia timi mi nih nam nehmi an ṭhit hna tikah khuaruahhar a si i khatlei caah thawngṭha a si. Cucaah thil a lingtelet in a ummi kha thawngṭha a si. Pathian bak a simi a thianghlim tukmi sualnak zeihmanh a ngei lomi Pathian vawlei misual hna sinah nun aa hrawmh hi kan caah thawngṭha cu a si. Cucu kan caah thawngṭha bak a si. Hi tluk a thurhnawmmi a sualnak he aa ṭhen kho lomi minung second pakhat hmanh ṭhatnak a ruat kho lomi minung a thianghlim tukmi Pathian a ṭha tukmi Pathian Sualnak he a hlatpi ummi Pathian kan sinah vawlei ah a rat hi kan caah thawngṭha taktak a si. Cucu tukhal hna pawl sinah vanmi nih an phuanmi cu a si. Zei ruangah dah tukhal hna sinah an phuan kan ti si cun tukhal hna nih hin Tukhal pawl hi ruahchannak ngeihter an duh hna caah a si. Phuntang kan chim a si cun ruahchannak a ngei vemi minung an si kha vanmi nih hngalhter an duh hna caah a si. Pahnihnak cu rethei le hnonmi hna, mi nih namnehmi hna zong an caah Pathian vel a um ko ti kha theihter an duh hna caah a si. Nihin ah ruahchannak a ngei lomi minung kan tam tuk cang. Mirum inn ṭha lo ṭha a ngeimi, tangka tampi a ngeimi hna zong an sipuai kong an ruah ah, an chungkhar an zoh ah, an rianṭuannak an ruah ah hnabei dongmi tampi an um ve ko. Cucaah nihin ni ah hin ruahchannak a zormi tampi kan um. Kan ram buaibai ruang le kan ram sining a ṭhat lo ruangah a ṭha ko dingmi minung zong kan hrokhrol dih cang. A fim te ding, a ṭhangcho te ding komi minung zong kan ṭhangcho kho ti lo. Mifir le mihrokhrol nih le anmah le an fir an hrokhrol ningin Kawl cu i phisitnak lam an nei peng ve. Mifir pa pakhat voikhat ah an tlaih i caw fir pa an tlaih i cu pa cu an halmi cu zei ruang dah kan caw na fir tiah an hal. Cu mifir pa na leh hna cu caw ka fir lo ti. Na fir ko an ti. Ka fir lo ti. Ya na fir lo ah caw nan tang kan hmuh kun nan ti. Ka fir lo ee, hri lawng ka fir ee ti hna. Zia zeitin hri lawng na fir na fir cun caw cu um khawh an ti. Hri ka pauh i mah hri te cu ka daw lengmang kan inn tang ah ka hren i caw te kha rak um chih ee tiah ti hna. Caw hri in rak hrenmi kha hri lawng ka fir ti. Mifir nih a firnak kong kha amah tein phisinnak lam a ngei ve. Ṭuan ceu timi an chim bangin ziah kan uico na fir tiah an ti ka fir lo an ti na fir ko nan na kan hmuh ko an ti ka fir lo eh ti hna i na fir ko zei ruang dah na fir an ti mah uico fate kha te lampi ah ka hmuh i kir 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 ka ti a duh lo i a ka dawi inn ah ka zulh ka lak lo te kir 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 cu kir nak hi simu lai holh in uico hme ti cu kir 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 kan ti cu an ra cu ani nih khan kir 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 ati ti khan duh tala rak zul i an nih khan aa ṭin pi lo lo i minung kan nunnak ah mi ṭhalo mi hrokhrol kan ti hna zong nih kanmah le kan dirhmun ah cuticun chim khawhnak phisinnak kha kan nei cio dih. Cucaah vanmi nih an chimmi, vancungmi nih a chimhmi hna hi nan thinphang hlah u, nan ca i kan ratnak hi nan ca thawngṭha a si. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai ee ti. Pathumnak kha kan zoh si cun cu thawngṭha nih cun lunglawmhnak a tlunter taktak maw? Matthai thawngṭha a ṭial ve kan zoh tikah Matthai thawngṭha chung kan rel tikah Jesuh Khrih a chuah lio hin automatically in an ram chungpi ah thawngṭha lunglawmhnak a tlung hrimhrim lo. Lunglawmhnak a tlung lo. Ngaihchiatnak mitthli tlaknak nih a zelh ve hna kha. Nan ca i kan ratnak hi, nan sin i kan ratnak hi thawngṭha kan ra, cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai a ti. Asinain lunglawmhnak a tlung dih nemmam lo. Ngaihchiatnak a tlung kha. Nichuahlei mifim hna nih cun an fim tuk i Falam holh ṭha ngaimi cu mi aa cu an fim thei lo timi kha si. Nichuahlei mifim cu an fim tuk i an fim tuk ruangah arfi an vun zoh nak bak in khan siangpahrang thar a chuak lai timi kha an hmuh i cu nih cun siangpahrang cu an rak kawl i an hmuhnak kan hmuh. Mifim hna tukhal hna nih cun ṭha tein an hmuh i an biak khawh kan hmuh. Sihmanhsehlaw hodah ho ca dah thawngṭha hi a si lo kan ti si cun uktu a ruahmi siangpahrang tluk a ruahmi Herod ca khan thawngṭha si kho ti lo khah. Herod cu Judah le Idumean thi aa cawhmi a si. BCE 37 hrawng ah Palestine hrawng uktu an rak chiahmi a si. Amah hi upa lung a tong kho ngaimi si. An bochan ngaimi si. Jerusalem biakinn a ṭamh le a dihtu taktak zong hi amah a si ti an ti. Sihmanhsehlaw Herod a ṭhat lonak cu a ṭhutdan in i ṭhial ding a ruah ah khan a fale zong thah ko hna. A nupi zong thah ko. Mi a thahmi tam taktak kan rel tikah I thawngṭha lunglawmhnak a cungah a tlunter kho lotu kha zeidah si kan ti cun a dirhmun in ṭhial lai a sian lo ruang a si. A ṭhut hmun in ṭhial lai a sian lo ruang a si. Thawngṭha a kan chimh lengmang tawnmi seremnak hmun in a chuah duh lo caah a si. Comfort zone timi ṭhial a duh lo ruangah Herod nih mi a thahnak kha a si. Nihin ni ah kan ram zong zoh hmanh u, serem te kan ṭhutnak hmun ṭhial kan duh lo ruangah zei hngal lo minung zeizah thisen dah luang cang. Atu ah nangmah na ṭhutnak na dirhmun hi kan i chan lai, in chang ve hna seh tiah in ti hna selaw a duh lomi zong kan um kho men cu ceu ah. Kha i chang ta ve u in ti hna selaw a siang lomi zong kan um kho men cu khi lam phun kip kawl khomi zong kan um ve. Cucaah thawngṭha a sin i thawngṭha a sin i a tlung kho ve lomi cu a siaremnak te lawng ah um a duhmi Herod kha a si. Tukhal mi le nichuahlei mifim nih cun a simple tein dawkaw an zumh cu fawi tein dawkaw zaang tein an zumh cu. Nihin ni kan ca i thawngṭha rat tikah hin nu le pa u le nau hna sawm kan duhmi cu Christmas kan ca thawngṭha rami simple tein zum ko hna usih. Zaang tein fawi tein i lak ko hna usih. Thluak fak tuk le khua fak tuk na ruah ahcun naa palh khawh men. Na cohlan ding zong a hmaan kho lo men. Tukhal mi nih catang zong ngei lomi, degree zong a la lomi, zeihmanh an rel lomi an si ko nain vancungmi nih an chimhmi nu kha fawi zaang te simple tein an cohlan i an kal i an va zoh a si taktak cu an hmuh taktak cu an hmuh taktak tikah an i lawm tuk i lunglawmhnak thangṭhatnak nun he dawkaw an kir cu. Cucaah nihin ni December thla kan phan, Jesuh Khrih chuah thla kan phan kan ti tikah hin kan ca i a rami thawngṭha hi nan thinphang hlah u, nan sin kan rat hi nan ca i thawngṭha hi a si. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai timi hi zaang tein i ṭinpi ko hna usih. Fawi tein cohlang ko hna usih. Fak tung ruat hlah usih. Zei bantuk thawngṭha dah a si a cu e khai tiah thuk tuk in ruat hlah usih. Cu bantukin zaang tein a ruatmi le a cohlangmi an nun ahcun lunglawmhnak an khat taktak. Mifim hna zong an fim bantukin Jesuh Khrih kha an cohlan i an nun ah lunglawmhnak a khah bantukin tuukhal hna zong nih an dirhmun tein an cohlan i lunglawmhnak nun in an khat ve. Cucaah re a theimi hna, nihin ni ah thinphang ṭihlaunak a khatmi hna, kan dirhmun le kan sining fiang lo in a ummi kan nunnak kan nun lio ah hin nihin ni kan ca i a rami kan ca i thawngṭha hi fawi tein simple tein zum ko hna usih, cohlang ko hna usih. Cuti kan cohlan cu kan pumpak kan chungkhar Khrihfabu kan ram caah thawngṭha taktak a nungmi a si lai. Nihin ni a rami kan ca hi Bawi Jesuh kan ca i a rami hi kan caah ṭihnak caah a rami a si lo. Kan caah hell ram a kan thlatu dingah a rami a si lo. Kan nunnak a kan sersiamtu ding le ruahchannak a kan petu, kan nun a thlentertu ding le kan ca i zungzal nunnak a kan petu, khamhnak thawngṭha a kan phortu Bawi Jesuh naute a chuakmi a si. Cucu a cohlangtu caah cun thawngṭha a si, khamhnak lam a si. Kan chim kan relmi Bawipa nih kan herh ning cio thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.